set up where you can see the dive side nicely. If you are in a place that will interfere with the dive side, we'll ask you to move to the side, but please make yourself at home. ตอนนี้รู้สึกเหมือนบ้านตัวเองได้เลยนะคะในอีกสักครู่เราจะมีนักประดาน้ำลงน้ำให้ทุกท่านได้ถ่ายทำกันแล้วนะคะแล้วระหว่างที่ถ่ายทำถามว่าเราไปยืนเกะกะหรือขวางทางที่คุณจะบอกเราเองแต่ว่าก็ทำตัวตามสบายแล้วก็เริ่มถ่ายทำในเวลาใกล้นี้ได้เลยค่ะ One other person I'd like to introduce real quick, Captain Steve Tukey, the master of the vessel. เขาเป็นกัปตันอีกเรือนะคะท่านนี้นะคะอยากจะแนะนำให้รู้จักด้วยค่ะ All right, we're gonna go ahead and get started now, so get yourself set up. ก็พร้อมมาได้เลยค่ะ Approximately 10 minutes before we can drop the divers in the water. While we're waiting for that to happen, we can conduct a tour of the back deck. ตอนนี้นะคะเราอยู่ห่างจากจุดที่เราจะปล่อยนักประดาน้ำลงใต้น้ำประมาณ10นาทีค่ะดังนั้นเดี๋ยวท่านจะพาพวกเราทัวร์เรือลำนี้ระหว่างรอเวลาได้ค่ะ If the divers are available and interested in chatting, highly encourage talking to them as well about the job that we've been completing over the past month. ระหว่างนี้เลย10นาทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านนักประดาน้ำท่านไหนว่างเนี่ยท่านผู้การเขาก็เลยบอกว่าสามารถที่จะพูดคุยได้ว่างานที่ผ่านมาเป็นยังไงเล่าให้นักข่าวฟังได้ด้วยค่ะ Otherwise, we'll continue making our way further aft. See, here are the tools of the trade for the divers. We had a large mission set during this operation where we were conducting demilitarization of sensitive systems. We were recovering culturally important items from the Sukhothai, removing hazardous materials, and of course, searching for any human remains on board the vessel. These are the tools of the trade for the divers that we maintain and use on bottom on the Sukhothai. อุปกรณ์เหล่านี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ This is the tool that you use to support the diving. Yeah, these are some of the tools that we use. ค่ะอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์บางส่วนที่ใช้ในการสนับสนุนงานประดาน้ำนะคะแล้วก็บรรดานักประดาน้ำพอเขาได้อุปกรณ์ตรงนี้เขาจะลงไปที่เรือสุโขทัยเพื่อที่จะไปทำการทำให้อุปกรณ์บนเรือสุโขทัยไม่สามารถทำงานได้นะคะหรือว่าเก็บกู้สิ่งที่มีความละเอียดอ่อนต่างๆขึ้นมาจากเรือหรือว่าสิ่งที่เป็นอันตรายบนเรือนะคะรวมถึงซากอื่นๆถ้าหากเราเจอค่ะที่คิดว่ามีความสำคัญก็จะเก็บกู้โดยใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการช่วยเหลือค่ะ We also have a variety of hydraulic tools, welders, cutters, generators. We have our crane for lifting, our traction winch for lifting, all designed to support the recovery and salvage process of the HMS Sukhothai. ทั้งหมดนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สนับสนุนนะคะการกู้เรือแบบจำกัดนะคะของเรือสุโขทัยไม่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกนะคะหรือว่าเจเนเรเตอร์นะคะหรือว่าเครนเหล่านี้ค่ะ This is the ship's mast. Yes. อันนี้คือเหมือนกับเป็นเสากระดงเรือนะคะของเรือสุโขทัยที่เราตัดออกมาจากฐานของเรือค่ะเราก็เลยนำขึ้นมาได้ค่ะ Please, as you're walking through here, make sure you're paying attention. We do have some
demilitarization of on bottom inside of the Sukhothai. อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ที่เป็นวิทยุนะคะที่ได้มาจากลักษณะนี้ค่ะที่อยู่บนเรือสุโขทัยที่เราไปทำการเหมือนกับทำให้มันไม่สามารถทำงานได้แล้วด้วยค่ะบางส่วนแต่อันนี้คือส่วนที่เราเก็บขึ้นมา Just to give you an idea of the hazards that our Thai Navy and U.S. Navy divers had to go through to recover this equipment, divers were going to 160 feet or 50 meters in the water column, entering a shipwreck up to 20 meters inside of the ship and conducting hydraulic tool procedures inside of the vessel. So high risk to divers, but due to their professionalism and our safety procedures, we were able to keep everybody safe throughout the 3-week operation. เขาบอกนะคะว่าความยากลำบากหรือว่าภัยอันตรายใดบ้างนะคะที่บรรดานักประดาน้ำต้องเผชิญนะคะอันแรกคือพอลงไปเนี่ยลึก160ฟุตนะคะหรือประมาณ50เมตรนะคะแล้วพอเข้าไปในเรือนะคะในซากเรือเนี่ยก็ต้อง so you mean that when we already arrived the shipwreck we have to go further down 20 meters No, further inside. อ๋อค่ะแล้วพอเข้าไปถึงซากเรือค่ะต้องเข้าไปในเรือข้างในอะค่ะดำเข้าไปข้างในเรือนะคะอีก20เมตรเลยค่ะเราก็ต้องไปปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการใช้ไฮโดรลิกนะคะเพื่อทำสิ่งต่างๆบนเรือด้วยในนั้นนะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำภารกิจนี้ทั้งหมด3สัปดาห์ได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าเรามีมาตรฐานความเป็นมืออาชีพแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆด้านความปลอดภัยค่ะ Now I know this is where all the action is, but it's also where all the smell is, so we can start moving further forward to discuss the rest of the operation. ค่ะเดี๋ยวเราจะได้กลิ่นนะคะของความเค็มที่มันมาพร้อมกับสิ่งที่เราเก็บกู้ได้นะคะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้พอท่านถ่ายทำเสร็จก็จะเคลื่อนย้ายไปจุดอื่นเพื่อไปดูนะคะภารกิจที่เหลือของเราค่ะอาจารย์เขาเรียกว่าdecompression chamber right Recompression. recompression เขาใช้ว่า recompression คือปรับระดับแรงดันนะคะ We've placed our divers in the inner section of this recompression chamber, so we'll have 2 divers in that small tube for upwards of an hour after each dive and make sure that they're safe and they don't get any dive-related injuries. After an hour each dive we have to come Yeah, so each dive lasts an hour, and then you can spend anywhere from 45 minutes to an hour and 45 minutes in that inner tube with another person. ก็คือว่าในห้องนี้ค่ะนักประดาน้ำจะเข้ามาปรับระดับแรงดันเขาใช้คำว่า recompression chamber คือเหมือนกับห้องสำหรับใส่เข้าไปคนเข้าไปเลยนะคะคือนักประดาน้ำเนี่ยแต่ละครั้งที่เขาลงไปประดาน้ำใช้เวลา1ชั่วโมงค่ะแล้วพอกลับขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาอยู่ในนี้ประมาณ45นาทีจนถึงat least 45 minutes the maximum would be 1 hour and 45 minutes ก็คือจะต้องอยู่ในนี้นานได้ถึงตั้งแต่อย่างน้อย45นาทีจนสูงสุดถึง1ชั่วโมงกับอีก45นาทีค่ะ and each one has a capacity of 100 people inside
then if you go around, there's a TV that something big. Keeps diving. All right, gentlemen, listen up for roll call. Divers. Tenders. Comms. Logs. Console. Rack. Wedge. Master diver. Diving officer. Yeah. All right, Chief Everett out the side. All right, gentlemen, ladies, today's job is we're going to go down, we're going to look for the last bit of memorial items down there. All right? Divers been briefed on the job. You have any questions about the job? Okay. Table schedule, we're looking at about a 150 for 35. We're going to be doing a Sardine O2 to the chamber, looking at a period and a half. Safety, we're diving in enclosed spaces. We're going to set the scuba in place down there. And we'll hit in. Green, you'll be tending red. You'll be entering the red as well a little bit, okay? Make sure your vehicle sprinkler at all times. Emergency action plan. All mid gear is still located in that corner. EAD and O2. EAP, EAC is located on this bulkhead. In the event of either one to actuate it. So have any questions about the EAP, EAC, or mid gear? Primary means of entry will be the stage. Secondary means of extraction will be the ladder. Tertiary extraction line located on this bulkhead. Stand by. Alright, teams, if you're out to dive, I'll brief before I hatch you. Dad? I'm safe. Passing everything, Dad? Yeah, diving officer? All set. Command stations. Number one tenders, let me know when you're ready for soup checks. Ready for soup check? Check. Stand by, ready for soup checks. Understand. All divers have adequate thermal protection and chafing gear. Check red. Check red. Check standby. Don't harness adjust straps. Check red. Check red. Check standby. Ensure your Nick dams installed. Blacko. Check red. Check red. Check standby. Connect the bill to the right side. Give it a tug. Check red. Check red. Check standby. Sir, EGS valve on the hat is shut. D10 180 out. Cylinder fully open. Back and corner. Check red. Check red. Check standby. Logs. Listen up. EGS pressure. Red. Red. 4100. Green. 4000. Standby. 42. Console, gonna be air to red, green, and standby. Air to all divers. Understand. Divers, open up your steady clothes. Verify flow. Regular check, understand. Secure. Console, purge all pneumos. You're red. You're red. Hold. Oh! Holding. You're green. Hold. Holding. You're to standby. Standby. Hold. Hold. Holding. Pneumo test complete. Pneumo test set. Understand. Bank, manifold. Bank 4500. Manifold 160. Understand. Secondary 3200. Manifold 160. Understand. Divers, any last minute questions? On the side, and divers. Comms, give me a comm check once divers are at it. Give me a lead check back to the console. Soup. I'll do a hands-on check on yellow. Oh, yeah, thank you. Hear the same. Green divers, this is topside. How do you hear? Round here, how many? I hear the same. Stand by. Topside. How do you hear? Come in. I hear the same. Go ahead and talk to each other. Round three, how many? I hear the same. Stand by. Red dog. Contact that evening. Round three, how many? I hear the same. Stand by. Talk to green. Green, this is standby. Good. Please check out back in the console sat. Understand. Green's fine, taste fine. Pump check set. Pump check set. Pump check out. All right. Understand. Yellow set. Understand.
fine, taste fine. Both divers traveling. Let me know when plumb and wreck are in sight. Stand red. Stand through. Understand both. Left surface, 1030. พี่จอใหญ่ก็มีการดูนะครับ OKs throughout. Red. Okay, both. Okay, both. If they start getting in the way of the umbilicals, then we good right now. Okay, red. Okay, both. 3-0. Both divers okay to pick it up? No. Negative. Negative on. Pump is in sight. Understand? Pumps in sight. Pumps in sight. Let me know if I need to get it out. Let us know when you move it. Understand. Okay, red. Okay, both. Okay, both. They should let me know when you need space. Once the clump's in sight, we'll have them move over. Clump's in sight. Okay, both. Hey, can all you guys move back behind me?
ที่เมื่อกี้เราไว้ให้นักประดาน้ำ ขยับในการขยับ Master diver. ขยับตัวเรือด้วยค่ะเรือลำนี้ค่ะเรือว่า Ocean so you mean he asked you remove Ocean Valor closer to right ใช่ค่ะต้องขยับเรือ Ocean Valor ด้วยค่ะ Divers are in the cage. They tell the control we need to move forward 5 feet, port or starboard ปก 5 ติแล้วอะค่ะเขาจะมีการสื่อสารระหว่างนักประดาน้ำนะคะที่อยู่ในกรงนะคะว่าตอนนี้เราห่างไป5 ฟุตนะขยับไปข้างหน้าหน่อยเขาก็จะบอกให้เรือขยับไปข้างหน้าหน่อยเขาจะสื่อสารจากใต้น้ำนะคะบอกคนเรือค่ะหรือขยับไปทางขวานะซ้ายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ They call the bridge on the radio. ก็จะมีการสื่อสารกับข้างบนนะคะที่จะเป็นเหมือนกับหอวิทยุบังคับการข้างบนค่ะ And they punch in the number 5 feet forward, 5 feet or 10 feet to so they have starboard. the button the radio The distance. เขาบอกว่าคนที่อยู่ในใต้น้ำอ่ะ so they got the diver got the radio too right so they 5 ฟุตนะขยับเข้าไปข้างหน้านะเขาจะอยู่ในหมวกไอวิทยุที่การใช้ในการติดต่อสื่อสารกับหอบังคับการข้างบนถามว่าอะไรคะ การเดินช้อนที่เป็นการจำเรียงมันจะเป็นการกด when he asked that when they asked the ship to move a little bit closer the ocean valor to move right or left how you control you manually command the control the direction or you use the satellite system Satellite. 2 GPS. So when we go up there, we'll show you. ค่ะเขาบอกว่าจะใช้ GPS ในการควบคุมมันมีดาวเทียมค่ะแล้วก็มันเดี๋ยวจะมีให้ดูข้างบนค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู The DP system, computerized system. We put in track ball, make a move, type in 5 feet, and the computer does a GPS, 2 GPS satellite. เราจะมี GPS satellite หรือว่าดาวเทียมกำหนดนะคะ2 ตัวด้วยกันนะคะแล้วพอเรากำหนดค่าสมมติว่าการ outline of the ship right there. อันนี้เริ่มเห็นโครงเรือของสุโขทัยแล้วนะคะแบบเรารางๆนะคะแล้วเขาบอกว่าเวลากำหนดการควบคุมเรือเนี่ยค่ะมันจะกดปุ่มสมมติว่า5 ฟุตห่างไปก็กดใช่ไหมคะไปทางขวาไปข้างหน้าไปข้างซ้ายหรืออะไรเนี่ยแล้วระบบดาวเทียมมันจะคำนวณให้เองในการขยับเรือไปค่ะ Alright, team, I'd just like to quickly go over some of these systems. Got all this oxygen on the side, so that's ensuring that we are able to fill our divers up with oxygen gas after being down at depth to counteract any decompression sickness. ก็บอกว่าเรานะคะเห็นตู้คอนเทนเนอร์อันแรกที่บอกว่ามีอากาศสำหรับสนับสนุนนะคะนักประดาน้ำแต่จริงๆเรายังมีอากาศหรือว่าแทนที่เป็นออกซิเจนเต็มไปหมดในตู้เหล่านี้ด้วยค่ะเพื่อสนับสนุนกรณีที่นักประดาน้ำขาดอากาศหรือเกิดอาการที่เกี่ยวข้องกับ decompression นะคะ All of these systems we flew out from Hawaii to Singapore to unload onto the ship for the operation. แล้วก็อากาศเหล่านี้ระบบเหล่านี้ที่เห็นทั้งหมดนะคะมาบินมาจากฮาวายแล้วก็มาผ่านที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็มาลงที่นี่นะคะที่ประเทศไทย All right. We have so many divers on deck supporting the operation. ตอนนี้นะคะจริงๆเรามีนักประดาน้ำหลายคนมากเลยที่อยู่บนเรือลำนี้ที่เขาก็อาศัยอยู่บนเรือเพื่อสนับสนุนค่ะ We
station out here in the back, so we can carry with the foreman with us on board, a medic, and the Royal Thai Navy has provided an undersea medical officer, a doctor, and a foreman for this entire operation. ก็คือเรามีหมอทั้งอเมริกันแล้วก็ไทย so you have both doctors from America and Thailand We have a doctor from Thailand, and we have 2 medics, one from Thailand, one from the ก็ U.S. มีหมอจากไทยหนึ่งนะคะแล้วก็เมดิกส์นะคะที่เป็นอาจจะเป็นผู้ช่วยชาญด้านการแพทย์อีก2 คนค่ะซึ่งก็มาจากไทยหนึ่งแล้วก็อเมริกาหนึ่งค่ะซึ่งตรงนั้นก็คือเป็นส่วนบริเวณห้องแพทย์และเราจะบริบาลดูแลผู้ป่วยค่ะ Okay, we'll keep moving upstairs. I'd like to show you. เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนค่ะได้ค่ะThere's some of them want to use the restroom now. Oh yeah, go ahead. Please use the restroom, and we can continue the tour after everyone's done. God, you will wait or you will continue right away? We'll wait. เอาค่ะรอได้ค่ะเข้าเลยค่ะ No problem. เราจะมีตั้งแต่เวชศาสตร์ใต้น้ำที่เป็นพยาบาลเวชศาสตร์ใต้น้ำครับก็คือปฏิบัติหน้าที่ไปกับเรือนะครับกับกรณีหน่วยรบที่ว่าไปดำน้ำนะครับประดาน้ำกองทัพเรือเราก็จะมีพยาบาลเวชศาสตร์ใต้น้ำแล้วก็แพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำเมดิกเนี่ยจะสื่อถึงเราจะประจำอยู่ที่หน่วยในโรงพยาบาลแต่ถ้ากรณีมีภารกิจเราก็จะออกมาร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยในกรณีแบบนี้นะครับอย่างผมเนี่ยก็จะดูแลเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนะครับก็คือปกติเนี่ยผมก็จะปฏิบัติเป็นหน้าที่เป็นแพทย์เป็นกุมารแพทย์โรคหัวใจที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับแล้วก็รับปรึกษาเป็นแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำกรณีมีการเจ็บป่วยจากการดำน้ำโรคที่ต้องใช้ไฮเปอร์บาริกแชมเบอร์นะครับเรามี14ข้อในการสั่งการรักษานะครับเช่นโรคจากการดำน้ำ Recompression sickness แผลเบาหวานแผลหายยากการอุดตันของหลอดเลือดนะครับพวกนี้หรืออย่างที่เป็นข่าวหลายปีที่ผ่านมานะครับกรณีที่ว่าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษนะครับจากไฟไหม้หรือว่าอย่างที่เป็นข่าวครับเคสนิสสันอัลมิล่าที่ว่ามีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ครับแล้วก็หมดสติบนทางด่วนจำได้ไหมครับครับเคสนั้นก็รักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็ผมก็เป็นแพทย์ที่ดูแลเคสครับไอ้คุณหมอประจำอยู่ที่ตั้งแต่วันแรกเลยไหมครับครับประจำอยู่ที่ตั้งแต่วันแรกเลยไหมครับไม่ครับผมมาวันที่7ครับจะมีแพทย์ผัดกันมาคนละ7 วันครับแล้วมีเคสอะไรที่ว่าจากการดำน้ำขึ้นมาแล้วถ้าตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ยังไม่มีการเจ็บป่วยจากการดำน้ำนะครับจะเป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแผลถลอกครับหรือว่ามีการเช่นการเคลียร์หูไม่ได้นะครับก็อาจจะใช้ยาช่วยลดการบวมของจมูกนะครับไปห้องเงินนี่ลุงก่อนห้องซักผ้านะคะเป็นส่วนที่น่าสนใจห้องอาหารอันนี้หิวอ๋อพอเรือพาณิชย์มันก็เลยจะขึ้นบันไดแบบสบายมาเลยให้ของห้องอาหารเนี่ยไทยใช่ไหมเมื่อกี้คุณแซวเล่นนะคะไม่ใช่ห้องมันรีจริงๆนะคะ All right. This is a little nicer. Oh, sorry. อันนี้ห้องนั่งเล่นนะคะไม่ใช่ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นไม่ใช่ห้องซักผ้าค่ะเมื่อกี้คุณแซวเล่นเรือคือเรือก็คู Come on, hey, come on in, guys. Come on in. Come on in. They're cutting the mast. อ๋อคนนั้นคือตัด That was actually. That was ตอนนี้เข้ามาดูได้เลยนะคะในห้องนั่งเล่นที่นี่นะคะ in the last 2 days That was I think 2 or 3 days ago. อ๋อนี่เป็นเหตุ We'll การณ์ see ที่ if เกิด we'll see if they get some good video here. 2-3 วันที่แล้ว ตัวที่ว่าหมอที่ตัดเสา So This is the time when you're cutting the mast. this is yes. So in this shot, NG2 Johnson is cutting an exhaust hole in the pipe. We use oxygen as our accelerant for cutting underwater, and when enough oxygen builds up in a certain area, there can be a slight explosion. In fact, there can be an explosion. So what we were doing in this shot is creating an exhaust hole for oxygen to escape out of that mast to prevent any injuries or mishaps. คือเขาบอกว่ามันเหมือนต้องเอาไล่อากาศอะค่ะออกมาจากเสากระดงเรือด้วยเพราะมันอาจจะมีอากาศอัดอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าแบบอยู่ๆไปตัดเลยอะค่ะมันอาจจะระเบิดใส่ได้ค่ะเขาก็จะมีกระบวนวิธีในการไล่อากาศที่อาจจะอัดอยู่ในโครงของโครงสร้างเรือของเสากระดงออกมาก่อนค่ะ
In this shot, this is ND2 Barnes actually cutting the mast. และนี่ก็คือเป็นจังหวะที่กำลังตัดนะคะเสากระโดงเรือเลยค่ะ So these are the two most important rooms in the ship, the lounge and the galley. This is where the divers are spending all the time that they're not in their racks or on the dive side. เรือนี้จะเป็นห้องพักผ่อนเป็นเหมือนเล้าให้นักประดาน้ำมาพักผ่อนแล้วก็อีกที่แกลเลอรี่นะคะ In the galley itself, it's been a real treat for the Thai divers to experience some really good American-style cooking. And then some of the Thai divers have been making papaya salads for the U.S. divers, which has also been a real treat. ค่ะเขาก็บอกว่านักประดาน้ำไทยมีการทำส้มตำนะคะให้นักประดาน้ำอเมริกันทานด้วยค่ะเขาก็บอกอร่อยมากเลยแล้วก็ตรงแกลเลอรี่ค่ะมันน่าจะเป็นส่วนของครอบครัวไว้ทำอาหารแล้วก็เขาก็ได้ชิมอาหารอเมริกันด้วยค่ะนักประดาน้ำไทยก็คือแลกเปลี่ยนอาหารกัน So in this shot, we're using a system called carry cable, which is a steel wire with the inner tube removed, which allows oxygen to flow through. The fire burns from the electrical current running from the steel to the metal being cut with the oxygen as an accelerant. Oh, sorry about that. We're using oxygen and steel to create that cut. ก็คือเราใช้ออกซิเจนกับเหล็กนะคะไปทำให้เกิดการตัดสามารถตัดสับโลนั้นได้ค่ะใช้ออกซิเจนค่ะ You use the oxygen and the steel to cut it and how the oxygen works ก็คือใช้ค่ะใช้ออกซิเจนกับเหล็กไปตัดแต่ว่าออกซิเจนทำงานไงอ่ะต้องให้เขาอธิบายดี So we use the steel to create an electrical steel with two 12-volt batteries attached to create the current with the metal that we're cutting. นะคะก็คือว่าเขาบอกว่าจะต้องใช้เหล็กตัดเนี่ยแต่ตอนที่จะมีเหล็กด้านมันต้องมีไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าค่ะโดยใช้แบตเตอรี่2ก้อนก้อนละ12โวลต์อะค่ะเพื่อที่จะจ่ายไฟไปที่บริเวณกระโดงที่กำลังจะตัด And then we use the oxygen as an accelerant to continue that burn so that we can continue cutting การ underwater. ที่จะใส่ไฟไปอะค่ะมันจะต้องมีเชื้อไฟอะให้มันปะทุไปเรื่อยๆก็เลยต้องเอาออกซิเจนนะคะเป็นตัวที่จะทำให้ไฟอะมันยังปะทุไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดได้อะค่ะ You know, it's pretty unnatural to have fires underwater, so it's pretty difficult to get going. But it worked really well for the operations that we had. แต่ด้วยความที่ปกติรู้ว่าการใช้ไฟตัดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยในบริเวณที่เป็นน้ำมันจะยากแต่ว่าที่ผ่านมาปฏิบัติการของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ตัดได้อะ Alright, if we could just show you guys the galley, and I'll turn you over to จะไปดูที่แกลเลอรี่นะคะ Yeah, absolutely. ทานได้เลยนะคะเพื่อนๆน้องๆนักข่าวเขาบอกว่าเป็นของรางวัลที่พวกเราค่ะทานฟรีได้เลย Eli and Tony are the chefs, and they are fantastic. Yes. ต้องดื่มโชว์หน่อยครับ So right now, while we're on station diving, we're on dynamic positioning. ตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า dynamic positioning นะคะก็คือว่ามันมีการล็อกเป้าไว้เพื่อให้เรือเนี่ยสามารถปรับตัวให้กลับไปเป้าที่ล็อกได้อัตโนมัติแม้ว่าจะเจอคลื่นลมใดๆค่ะ Chief Officer Ben Perry is manning the dynamic positioning station, the two computers. And whose name? What is his name? Ben Perry. คุณเบนแพริกนะคะเป็นผู้ควบคุมระบบ dynamic positioning ที่ว่านี้ค่ะ Divers want us to move the ship 5 feet, ตอนนี้เมื่อ 2 กี้ meters ได้รับการสื่อสารสดๆเลยนะคะ to port. ว่าทางได้ทราบจากนักประดาน้ำข้างล่างต้องบอกกับหัวหน้าเราตรงนี้ค่ะว่าให้ช่วยขยับเรือไปทางขวาของกราบเรือเนี่ย5 ฟุตหน่อย So just a computer system. เขาก็จะกรอกอะไรเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ Ben uses the trackball, the mouse. แล้วก็ใช้เหมือนจอยสติ๊กเนี่ยนะคะ Input 5 feet to port. ก็คือกด Enter. 5 ฟุตเข้าไปในนะคะเครื่องในคอมพิวเตอร์ Ship starts moving. แล้วเครื่องยนต์เรือก็จะขยับไปทางขวา5 ฟุตค่ะ 2 propellers on the stern. แล้วก็จะมีใบพัดนะคะขับเคลื่อน2 ใบพัดด้วยกันนะคะที่อยู่ด้านหลังของเรือค่ะ The
at 360 degrees. The stern propellers towards 360. ก็คือว่ามันหมุนนะคะเป็นพัดของเรือเนี้ยค่ะมีสองใบด้านหลังสเตอร์คือด้านหลังของเรือค่ะด้านท้ายเรือมีทั้งสองหมด2 อันและทั้ง2 อันนี้มันหมุนรอบตัวได้360 องศาเลยนะคะใบพัดของเรือ That one bow tunnel thruster and one bow drop down 360. ก็คือมันมีสแกน3 มิตินะคะแล้วก็สามารถดันไปทางด้านแนวขวาแล้วก็แนวดิ่งได้ด้วย So this is where we're stationed, docking and undocking the vessel. Starboard propeller, port propeller, and the bow thruster. Starboard. The propeller controls the propeller. You can do it manually. อ๋อค่ะ อันนี้สามารถที่จะหมุนนะคะ เกียร์ตรงนี้ค่ะได้เป็นตัวควบคุมใบพัดเรือค่ะ คือตัวซ้ายตัวขวาก็คือ2 ตัวนี้เลยค่ะ You can move the bow with the tunnel thruster, starboard, or to port. This is like to move it Tunnel thruster is up on the bow. and how to and what is the tunnel thruster The propeller, just a propeller in the hull, pushes either left and right. which is on the bow. Yes. อันนี้นะคะคือข้างหลังเนี่ยมีใบพัด2 อันใช่ไหมคะลืมบอกไปว่าข้างหน้าก็มีใบพัดอีกตัวหนึ่งค่ะซึ่งเรียกว่า tunnel thruster อันนี้คือใบพัดอยู่ด้านหน้าเรือค่ะ When we're underway, going to destination, เดี๋ยวมาตรงนี้นะคะ driving the ship from this station where second officer, Rusty, is working. David Golding. คุณเดวิดนะคะจะเป็นเหมือนกับผู้ช่วยขับเป็นเจ้าหน้าที่ขับเรือคนที่2ค่ะซึ่งทำหน้าที่อยู่ตรงบริเวณหัวเรือตรงนี้ค่ะชื่อคุณเดวิดนะคะ His friends around the world would call him Rusty. อ๋อแต่ว่าเพื่อนรอบตัวทั่วโลกเรียกเขาว่ารัสตี้นะคะ He's a big kite surfer. Kite surfer. ยูนเพลย์ค่ะ Kite surfer. Oh, kite surfer. ไคเซอร์วิ่งเขาเล่นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะเรียกว่าไคเซอร์วิ่งนะคะ I want to explain a little bit about when we're underway. Well, yeah. In general. Yeah, it's the same. We can take control up here, the propellers. อันนี้ก็คือตัวหมุนเนี่ยนะคะเอาไว้เป็นสวิตช์ควบคุมใบพัดเรือนะคะ We can take control here, and we have full rotation here. 360 degrees. จะสามารถหมุนได้ทั้งหมด360 องศาเลยนะคะ Not your traditional ship, but yeah, it spins 360 degrees. คือปกติเรือทั่วไปมันก็คงไม่หมุนรอบตัว360แต่ว่าอันนี้ก็คือทำไว้เผื่อให้สามารถหมุนได้เลย360ค่ะ And we also have more power up here with our bow thrusters for more power แล้วก็ for คือว่า docking. มันจะเป็นเหมือนกับว่าถ้าอยู่ตรงหัวเรือมันจะเรียกว่า thruster เป็นตัวมันยิ่งส่งกำลังให้เครื่องเนี่ยมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นการควบคุมตัวหน้า2 ตัวนี้เป็นการควบคุมไอ้ตัวขับเคลื่อนเรือด้านหน้าค่ะซึ่งก็คือเป็นใบพัดชนิดหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ด้านหน้า So how many thruster you have? Well, we have 4 up here. โอเคก็คือมี4นะคะ thruster So 2 right 2 อันนี้ here, and 2 bow thrusters. แล้วก็2 อันนี้คือสรุปว่าใบพัดมี4 ตัว2 ตัวอยู่ด้านหลังค่ะแล้วก็2 ตัวแหละอยู่หน้าเรือค่ะ Yeah, and then like many ships, we have the standard autopilot right here. มีออโต้ไพลอตด้วยนะคะ That's our favorite friend here. ซึ่งจริงๆเราชอบมากเพราะง่ายนะไม่ต้องมานั่งขับเคลื่อนเรือเอง He drives automatic, and then your radars, มีเรดาร์นะคะคอยสังเกต and กา then ร our navigation screen for you can แล้วก็มีแมปหรือว่า see where we're going. แผนที่เรือก็ดูได้เลยค่ะว่าเราไปไหนตรงไหนบ้างที่ไหนบ้าง How long you sail from Hawaii to this Oof. How long did that take us? That took us. Hawaii to Guam. 2 weeks Guam 2 weeks And right then Singapore. So that was about 2 weeks too. 4 days Singapore to Satahip. Took some of that. โอเค2 สัปดาห์นะคะมาจากฮาวายไปกวมไปเกาะกวมก่อนแล้วอีก4 วันแล้วก็หลังจาก and how many days from Guam to Singapore I think about 2 weeks. So 14 days. maybe 1 month it took us อ๋อ to แล้วก็อีก total 2 สัปดาห์ in the boat, more or สิง less. คโปร์แล้วจากสิงคโปร์มาจุดสปินประมาณ4 วันแต่โดยสรุปอะค่ะตั้งแต่แรกเลยฮาวายมาถึงประเทศไทยเนี่ยประมาณ1 เดือนค่ะ Yeah. So yeah, it was very fun, relaxing trip, and สนุ we're กนะคะรู้สึกไม่เครียดค่ะนั่งเรือมา and we very much enjoy the conditions here in the Gulf of Thailand. เพราะว่าแบบอ่าวไทยเขาบอกว่าบรรยากาศอากาศดีค่ะ Not too much wind, nice and warm, ไม่ค่อย and มีลมเยอะเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเหมือนกับสภาพการบริเวณอื่นนะคะ great weather. อากาศถือว่าดีนะคะเอาเท่าที่เขามาข่าวเนี้ยค่ะ
Yeah, perfect weather. Perfect weather เขาใช้อะไรแบบอากาศ Thank you. แบบเวลาทานข้าวเที่ยงมาแล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องหิวนิดนึงละแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะรีบๆสรุปให้ฟังว่าเรานักประดาน้ำเราไปทำอะไรมาบ้างแล้วพอขึ้นเรือมาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกับเขาบ้าง So during the search for memorial items on board HMS Sukhothai, Admiral Chacha, the Royal Thai Fleet Commander-in-Chief, provided his priorities of recovery. At the very top of those priorities were the nameplate of the it went down to about 45 meters of seawater, entered the wreck, went down one level, took a right down a main P-way and into the wardroom to recover the commissioning plate as well as the nameplate of all the commanding officers of the Sukhothai. คือประมาณว่าลงลึกไปตอนที่จะไปเอาชื่อขึ้นมาเนี่ยค่ะ 45 เมตรค่ะ พอลงไปถึงที่เรือได้แล้วต้องให้หักเลี้ยวไปทางขวามือแล้วก็ข้างในใจกลางเรือค่ะเขาก็จะพบห้องบังคับการในนั้นแล้วก็จะมีเหมือนกับป้ายชื่อที่นั่น So I'm going to have everybody squeeze in a little bit. ต้องออกมาจากห้องนั้นนะคะต้องเข้ามาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนั้นจะมีนักประดาน้ำขึ้นมา Currently, we're about to bring our divers up and over, and we're doing surface decompression procedures. So they need to get from 10 meters in the water column to an equivalent pressure of 15 meters in that chamber in 5 minutes. เดี๋ยวต้องขึ้นมาจากใต้น้ำซึ่งมีความดัน 10 เมตรต่อ 10 meters per hour. So 10 meters of depth to 15 meters of pressure in the water column. So เขาจะต้องขึ้นมาจากที่ความดันระดับ 10 เมตรแล้วเข้ามาที่ความดันระดับ 15 เมตรอย่างนี้ค่ะ there's about 2 bar. การ2ระดับความดันเรียกว่า2 บาร์ค่ะ So I encourage everyone to get in a good position to watch the divers coming up and over. Joe, down here protection can be located to Beanport when you're ready to travel. Yes, I'll see you. Thank you. All right, hey guys, straight out, ladder up, they get the pump up. Alongside over here to see them in the chamber. Yep, to that door. Careful for your feet over here. Divers
We're going to be in the water in the chamber for about an hour and 45 minutes. นี่เป็นชั้นล่าง An hour and 45 minutes. 3-0. 3-0 understand Up at 5-0 ในข้อนี้นะคะเขาจะมีการทำการลงไปแล้วก็ให้ประดาน้ำเนี่ยใช้ขันนะคะ 9, 5-0. Understand okay the chamber inside chamber on 2 driver activate my 2 O2 on. จะต้องมีสายออกซิเจนแมสด้วยระหว่างที่ Flexion. On the side, O2 time starts now. O2 time starts now. Sharks at the 2-second dead time. Understand. You get out your time, Sharks. Need descent and change. They said, all right.